82. E Gsang vom Assaf. Gott steht im Kreis von denen, wo richte. Zmitts unger de Richter haltet er Gericht. Wie lang weit ihr denn noch z'Recht verdreie u Einflussreiche bevorzuge? Helfet ihr lieber am Schwache zum Recht u dem ohne Vater u Mutter. Sorget euch lieber um d'Wahrheit vom Arme u von dem, wo man ausnützt. Befreiet der Gring u Ungerdrückt. Reisset ne aus de Häng von de Gauner. Die merke o gar nüt u weis nit begreife. Die munkle lieber im Dunkle. Sie bringe lieber alles dürenang, bis nüt mehr fest steht uf Erde. Dir Richter, dir könntet wie Götter sy, wie Söhn vom Grösste u Höchste. Dir aber sterbet wie gewöhnliche Lüt u werdet gstürzt wie die Grosse. O Gott, stang uf, chumm d'Erde cho richte. Diis Eigentum steht uf'm Spiel i der Welt.